Ko bahasa Arab, pada dengan kita ahli bahasa Arab, asal kalimatna iyaro ada ya'udu aidan. Ada ya'udu aidan. Inatu yang itu ucapan lai pau ibu. Tosiruntu minal aidina wal faizin. Itu dari kata ada ya'udu aidan. Biasanya ada ya'udu aidan, lisu, kembali. Jadi kalimat ada itu kembali. Lisu, kembali. Yang kedua kalimat fitrah. Fitri, Aidil Fitri. Iyaro werekkada fitrae, iyako ri lalenna ilmu tauhid e, yasengnge fitrah, assimula jadiangeng, ammemangeng. Makkedai ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisanna, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sininna anak-anak itu ijajiangngi pole ri babuana indo'na, ijajiangngi dalam keadaan fitrah. Aga yaseng fitrah? Degaga dosana. Sininna anak-anak itu ijajiangngi pole ri babuana indo'na itu mapaccing, bersih, pada kertas maputewe, degaga carepana. Iyana yaseng fitrah, degaga dosana. Bersih, suci. Lanjutanna ero hadis ero, iya pale ko mancaji macarepai, pada selleng, iyaregi naikuti agama lainna selleng, apakah dia agama yang lain? Di situ disebutkan tomatoanna mana pagguru, tapi hakikatna wettu pancaji mapaccing. Paccing. Jadi iyaro hakikatna yasengnge alleppereng pittara, aga irayakan? Irayakanni, lisutta manenni ri umma sellengnge, lisuni lao ancajiangetta, ammemangetta. Kita merayakan, kita kembali ke fitrah. Magi na irayakan? Nasaba majjanci ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau makessing batena, makessing dia ri bulan Ramadan. Degaga nalolong kecuali Puang Allah Ta'ala semata, imanan, makkeda hadis saya, imanan wa ihtisaban. Tidak ada yang mengejar, tidak ada niat lain, ikhlas lillahi ta'ala semata. Aga nalolongeng? Makkeda ale malebbina Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Sininna dosana mappura laloe yadampengi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro irayakan, nasaba naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala sininna dosata pura ipigau mappura laloe. Mappammula tama Syawal, lisuki paimeng lao ancajiangetta, ammemangetta, pappada-pada wettunna baru najajiangengngi tomatoatta, mapaccing, degaga dosa maddeppe ko aleta. Iya ko engka mana dosa mappammula pura meni tu Ramalang mappangka paimeng. Tadena urusanna Nabitta, tadena iko meni mappudosa paimeng. Yang jelas, sebelumna Ramalang, nadampengi Puang Allah Ta'ala. Itu yang dirayakan ketika kita merayakan Aidil Fitri. Itulah yang disebut dengan Hari Raya Aidil Fitri. Sininna tomatoa malebbi kumaneng ke hadirin. Ri lalenna akorang malebbina Puang Allah Ta'ala narampe. Makkedai, iyatu kunci keberhasilan tuo ri lalenna lino, engka dua hal harus ijaga, engka dua agaga harus ipakanjaki, ibatewi sisumpu. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbina, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas." Makkedai akkattana aya'e, iya ko melo ko de' ipakatuna ko ri lalenna linoe, az-zillah itu terhinakan, ipakatuna. Engka dua aga-aga harus ipakessingi batewe sisumpu. Yang pertama, hablum minallah, ipakessingi batewe sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, hablum minan nas, ipakessingi batewe sisumpu ri padatta rupa tau. Itu kunci. Tidak ada tawaran di situ. Degaga tawaran lain, pokokna iya melo pasalama ko lino dua. Pakessingi assisumpungemmu sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pakessingi batemu assisumpungemmu sibawa rupa tau. Iyanaro yaseng silaturahim. Selama bulan Ramadan, sininna tomatoa malebbi maneng, selama bulan Ramadan, fokus, kita fokus memperbanyak ibadah, melaksanakan semua amalia-amalia yang kita kerjakan di bulan Ramadan, semua kita fokus kepada hablum minallah, ipakessingi reppena aleta ri sesena Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak ibadah. Nah, momentum bulan suci, setelah bulan suci Ramadan, ilalenna bulan Syawal, itu momentumnya untuk memperbaiki hubungan silaturahim, to siama-ama ri padatta rupa tau. Itulah suasana Lebaran yang diciptakan ini. Kenroi monro pabbunganna iyaro lalero, sininna tomatoa malebbi maneng hadirin. Kenroi monro sipassurenna hablum minallahi wa hablum minannas. Ipakessingi batewe sisumpung sibawa Puang Allah Ta'ala dengan jalan ibadah. Ipakessingi batewe siama-ama ri padatta rupa tau, iyanaro yaseng bersilaturahim. Kenroi monro pabbunganna. Sininna tomatoa malebbi maneng hadirin. Hablum minallah dengan hablum minannas. Iya ko ipasihubungengngi sibawa parelluatta idi, iya ko meloe itingi mangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala, memang satu paket tidak terpisahkan. Jadi, namanya sasaran. Pada engka tugasna, pada engka parellu tokkoro, pada-pada harus ijama maneng, de nawedding ipasara-sarang. Tidak boleh terpisahkan. De nawedding makanja pakkasiwiangengnge, maja assisumpungengnge. Tidak bisa. De najaji. Tidak bisa. Kenroi monro hubunganna. Sininna tomatoa malebbi maneng hadirin. Makkedai anre gurutta to panritae, sala siddi asenna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala iya terkenal e, iya mareppe narampe anre gurutta to panritae, yasengngi Yaumul Mizan. Salah siddi asenna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala yang terkenal di kalangan ulama kita itu disebutkan dengan nama Yaumul Mizan. Aga yaseng mizan? Timbangan. Aga yaseng mizan? Timbangan. Aga itimbang? Sininna amala madecengnge sibawa amala de'e namadeceng, iyanaro ipertanggungjawabkan, naipasirengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyappa yaseng Yaumul Mizan, ipertanggungjawabkan sininna pangkauketta okko lino ri olona Puang Allah Ta'ala, naitimbang. Nasaba makkedai lalenna Korang malebbina Puang Allah Ta'ala, sininna gau-gauna tau linoe, sininna atto atinna, sininna pau-paunna, ma yalfizu minal qaulin illa ladaihi raqib wa atid. Engka dua malaika catat iya. Engka yaseng malaika raqib, engka yaseng malaika atid. Catatanna tu matu dibukai pertanggungjawabkan ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyanaro catatanna ko dibukai, kega matane, kega mawarna, kega mega, kega mega. Isanna iyanatu dipertanggungjawabkan. Catatan itu malaika yang tadi dampingi dua, raqib sibawa atid. Siddi maccata amala madeceng, siddi maccata amala de'e namadeceng. Itu yang dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedani ayat Puang Allah Ta'ala, rampe iyaro jama-jamangngero. Kegana pale yaseng tau maupe sibawa tau de'e namaupe? Kegana yaseng lise suruga sibawa tania tau lise suruga? Makkedani ayat Puang Allah Ta'ala, ami nabaca rakaat kedua, naimangi maneng. Di surah Al-Qari'ah, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Naturita ri ayat. Yako purai paressa sininna amala madeceng sibawa amala de'e madeceng. Makkedani ayatna, nigi-nigi tau yako itimbangi amala madecenna, namataneng amala madecengnge naiya amala de'e namadeceng. Thaqulat mawazin. Aga naseng ayat e? Fa huwa fi 'ishatin radiyah. iyanatu tau namasei Puang Allah Ta'ala. Sibalikenna. Sambungenna ayat. Fa amma man khaffat mawazinuhu, nigi-nigi maringang timbangan decenna, berarti matane itu timbangan jae. Fa ummuhu hawiyah. Iyanatu tau macilaka ri olona Puang Allah Ta'ala. Berarti sininna tomatoa malebbi ummana engkae hadere, nassabari nailolongeng ariolongenna Puang Allah Ta'ala okkoro wettuero. Iya ko itimbangi amala madecengnge masirenge, de gaga laleng laing kecuali harus ipatanai decengnge na itimbangi decengnge na decengnge. Tidak ada alternatif lain. Mappammula ipahangngi ayat ini, berarti sininna anu ipigau'i ri lalenna lino, selama nawerengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala tuo, aja na gaga tapikiriki kecuali siji. Meloki patanangi timbangan decetta, ipasibandingi timbangan de'e na madeceng. Ri olona Puang Allah Ta'ala, iya menghadapi matu dipertanggungjawabkan sininna anu pura ipigau. Aja na gaga lain tapikiriki. Iyanaro naurana. Mabbereni bocoran ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabbereni bocoran. Nasaba iyaro anre gurutta to panrita makkedai, wedding moji kapang ipake akkalengngi curita iyaro jama-jamangngero. Kan anu itimbang. Berarti ko agaga itimbang, wedding mo kapang curita ipake bikin akkaleng. Iya ko engka agaga matane mi pada timbanganna elagai cedde. Iyana matane, iya tu bagainé ko paringengi lagai cedde. Iya ko engka gaga maringengi ko patanangi ditambai. Nah, okkoni berusaha ya, kita to panrita pasisumpungi sibawa haddesanna ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedani kita to panrita. Ahli hadis ini. Sininna pakkasiwiang ijamae. Sininna bentuk pakkasiwiang ijamae. Uppanna-uppanna iyatu pakkasiwiang dikategorikangngi sibawa ibadah mahabbah. Biasanya ibadah mahabbah, pakkasiwiang malotto-lotto ipigau nasaba aliomanna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada kepentingan manusia di sini. Pokoknya ketaatan, kepatuhan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuanna iyatu appalanna pakkasiwiangnge nilai patu. Yamhu bihinnal khataya, nilai patu malolo dosa. Mabbereni contoh ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddi. Yang pertama kali nawereng contoh ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sempajang. Makkedai riwayatna Pangulutta Anas bin Malik. Engka siddi riwayat pangului tentang sempajang sibawa kaitanna. Pake kurangi timbangan dosae matu ri olona Puang Allah Ta'ala, ditimbangi pertanggungjawabkan amala, amala iman. Yang pernah dati wettunna mati pertanggungjawabkan. Engka siddi sahabat mallempu-lempu makkutana ri olona ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakkutanangngi, "Aga gunana to massempajang? Aga ilolongeng ko to massempajang? Aga wedding ipake gunana sempajangnge?" Iya. Makkedani ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mappalempu Nabitta. Nasaba iyaro Nabitta de'na namelo itanai kedua. Jadi mappalempu, ciceng mabbere pakkutana, nato sibali-bali, pahang lagi sipakkutana. Nasaba la yajuzu ta'khirul bayan inda waqtil hajah. Makkedani gurutta to panrita kaidah usul fikih, la yajuzu ta'khirul bayan inda waqtil hajah. Iya ko engka gaga harus ipau aja na iya ipajjana pau maneng, jelaskan maneng saat dibutuhkan. Jadi ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappalempu. Makkedai ale malebbina Nabitta, "Ara'aitum law anna bi babi ahadikum naharan wa yaghtasila kulla yaumin khamsa marrat, fal yabqa min damihi syai'. Ko mitai naseng, iya ko engka tau mabbirisalo bolana, nasaba acarekenna pole saloe, kalima esso wenni, kira-kira ko engka tau makkoro macareka mopa lilina. Engka mopa bawang makalelle monro, engka mopa rainna monro. Makkeda Nabi iyaro to makkutanai, "La yabqa min damihi syai' ya Rasulullah." Tentu de' nagaga carepana monro. Engkalima tu dio, yakinna mengka dua tenni esso wenni. Manyameng pappeneddingnge, makanja watakkalewe, sedding segar pappeneddingnge, de' gaga carepa monro. Makkeda ale malebbina, makkuatu sempajang. Fakadzalika mislu salawatul khamsi yamhu bihinnal khataya. Iya ko mekko misai sempajangnge makkuatu. Tetapi iya tu sempajangnge de' napada lioe. Nasaba iya tugasna lioe mallollo rai. Iya tugasna sempajangnge mallollo dosa. Iya, jadi kita pura ki massempajang. Kaffaratu lima bainahuma. Pallawangenna tassiddi sempajang ipake mallollo dosa, ipake kurangi timbangan dosata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tapi nabi sempajang, nasaba iya ni mammula bali leggai dosata, naipallollo ri Puang Allah Ta'ala. Satu. Nacurita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunana puasa. Gunana puasa. Dua na hadis seserapi. Iya, siddi. Makkeda ri laleng hadis qudsi, iya tu sininna pakkasiwiangnge wedding leikira-kira. Iya, wedding leikira appalanna, wedding leibayangkan appalanna. Tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, iya tu puasa aja bayangkan. Fa innahu li, iya pe mappuasa nasaba iya. Wa ana ajza bihi, iya pa wala. Aja na dipikiri-pikiri. Iya pe mappuasa nasaba iya. Engka tau mita, degaga tau mita, tetap mappuasa aja na dipikiri. Fa innahu li, iya pe mappuasa nasaba iya. Fa ana ajza bihi, iya pa wala. Itu puasa, iya pa wala. Di dalam riwayat hadis. Makkedani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tadi orang pedi. Iya ko makkiro batena tau mappuasa, degaga nalolong kecuali siddi, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Tallollo manengngi ro sininna dosana, wettunna depa natama Ramalang, apa toloi barakka'na, pakkasiwianna sibawa puasana ri lalenna uleng Ramalang. Tabayangkan, sininna tau-tau malebbi maneng ya, mendengi wedding kira-kira iyaro, masengngi maneng nangi nubur ketupanna jai. Wedding le kira-kira imbang, dan dua nai ro leggai. Engkani sempajangnge mallegga, engkani puasae mallegga. Kempi melo de namarino. Idi mani kucaki paring-paringan. Tinggal konsistensi, keikhlasan melaksanakan ibadah tersebut di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni. Iya, sempajang sibawa puasa. Iya, tugasna iyaro dua ero naparingengi timbang jae. Matu pi urang pede timbang pekki bateni paringengi. Laiurangi iyaro naparingengi timbang jae na tassusu. Aga wedding susu? Siddi appalanna puasae, yang kedua appalanna sempajang. Tambai biji. Iya, tambai biji dia wedding mallegga. Iya, tambai. Appalanna ibadah haji sibawa umrah. Makkeda riwayatna hadisna ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajina jolo. Makkeda ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najjanciangngi ri sesena tau ikhlas laksanakan ibadah haji. Man hajja. Nigi-nigi melo siarengngi tana mapaccingnge, degaga nalolongeng, degaga melo nalolongeng kecuali aliyongenna Puang Allah Ta'ala, jadi biasa haji, tetapi Puang Allah Ta'ala nalolongeng. Falam yarfus, de nakapau-pau. Walam yafsuq, de nakedosang. Nasiri iyaro makkeda meloka haji sibawa lisu, makkeda purana haji nasiri. Nonri bicaranna, lam yarfus, lam yafsuq. De nakapau-pau, de nakedosang. Mappammula pura menre haji lettu lisu, najaga iyaro. Ternyata apa yang membentengi dia dari semua yang tercela? Pertanggungjawaban ibadah haji yang telah dia laksanakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka tau mappammula haji, ada Aga naseng ada-ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Raja'a ka yaumi waladathu ummuhu." Uppanna-uppanna lettu ri kamponna matu, lettu ri bolana matu. Degaga silaingenna anak-anak baru cedde pole ri babuana indo'na, degaga dosana. Ya, nampa mati. Aga susuni appalanna ibadah hajinna ri sesena Puang Allah Ta'ala? Telluni. Sempajang, puasa, haji. Tambai biji, umrah. Makkeda riwayat hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma." Pallawangenna siddi umrah, pallolo dosa. Iyaro appalanna pallolo dosa. Jadi massu dosa to. Jadi tabayangkan sini teman-teman lebih mana ke hari. Kelima sempajang esso-esso. Mallolo dosa. Engka toni bulan Ramadan yang berdiri. Engka toni haji yang berdiri. Engka toni amalan umrah yang berdiri. Itu semua tugasnya yamhu bihinnal khataya. Naparingeng, nasussu sininna timbangan dosa iya meloe dipertanggungjawabkan Puang Allah Ta'ala. Assalang ikhlas muki jamai, wa iza ujtunibatil kabair. Naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja tosi mula belakang dosa lompoe, nasaba itu dosa lompoe marara pasussuna. Aja tosi ya, hindari. Jangan lakukan. Ya, nasaba lain itu pasussuna ko. Maloppo, maloppo, loppo to. Tetapi makanya yang kedua tetap pandai, la saghira ma'al israr, wala kabira ma'al istighfar. Degaga dosa maloppo ko masija itobakang, degaga dosa maloppo ko maremma itobakang. Iya mula-mula ki maloppo, iya masija matobakang, nadampengi Puang Allah Ta'ala. Nasaba salah siddi asenna Puang Allah Ta'ala Al-Ghafur, Maha Penerima Taubat bagi setiap hambanya yang betul-betul ingin bertaubat. Jadi, iyanatu nangnge sininna tau-tau Nabi Muhammad, ya, sampel contoh mabbere ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko itimbangi matu amalan madecetta sibawa amalan majata. Iyanaro nangnge ipake makkuraga, patanakini pinde kurangi angkana dosae, nawedding ipallolo memang sebelum dipertanggungjawabkan ri Puang Allah Ta'ala. Appalanna sininna pakkasiwiang. Sininna tomatoa malebbi maneng ki hadir. Yang kedua, kenreng monro fungsinna hablum minan nas. Tadi itu kan hablum minallah. Kita belum cerita hablum minan nas. Makkeda ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya matu ko itimbangi sininna amala madecengnge sibawa amala majae. Uppanna-uppanna ipasigarui amala madecengnge sibawa makessinna bateta silaturrahim ri padatta rupa tau. Makessingngi bateta berinteraksi sosial ri padatta ripancaji. Otomatis sininna amala madecetta napatanaki Puang Allah Ta'ala. Otomatis. Makkeda hadisna, asqal, iya ko versinna Gurutta Imam Bukhari, makkeda asqal ma yuda'u fil mizan. Yasengnge asqal, sakit matana. Iki ilalenna hadis laingnge narampe makkeda, "A'zamu ma yuda'u fil mizani." Yasengnge a'zam, iya kaminang masero lebbi wedding patanaki pada-pada minyak tana aja yang pakai sama. Tujuannya satu. Pokokna uppanna-uppanna sigarui amala hubungan silaturahim, naipasigaru sibawa sininna amala madecengnge naitimbang, makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'zamu ma yuda'u fil mizani yaumal qiyamah." Aja namu mitau, otomatis iya timbangan amala madeceng napatanaki Puang Allah Ta'ala, nasaba pura memeng nilai janji pada. Makkeda nigi-nigi tau makessing batena sisukku ri padanna rupa tau, ipatanaki amala madeceng. Jadi, iyanaro pakkuraga nawerengngi ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro nappakkuraga. Jadi, siddi kurangi dosae, sussungi dosae, siddi patanaki timbangan amala madeceng. Sininna tomatoa malebbi maneng. Jadi, dijaga hablum minallah wa hablum minan Nah, iyanatu modala. Iyanatu modala ipake matu, iya ko nadapi wettunna dipertanggungjawabkan sininna amala madecengnge ri sesena Puang Allah Ta'ala, nawedding ilolongeng, fahuwa fi 'isyatin radiyah. Sininna tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Melo mopa fokus lokko silaturahim. Saba wettunna momentumnya. Kenroi monro arogiangenna ko engka tau de narogi. Pada narogi. Engka siddi hadis malampe, iya hadis e engka dialog terjadi antara ali malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.